Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 10, karian 13 khou rui 16. Mi ganv khou tei Jisu rui kahilou diu khang meic nunc rui alau nthiammei nunc ta kadaeng khou nduang guang gay khwan e. Khoutei kaziap nunc rui kaniw ta lu kasilou khwan the. Tiki Jisu rui hei tei howlana kalung puam the, kumna kaniw khou sa the, Alau nthiammei nunc tei adaeng khou guang kandiu. Kaniw ta kham riu, kalam thu Ravguangc guangcdic hei mi kumhmei nunc khang e. Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, thow puni alau nthiammei kumna Ravguangc guangcdic ta tei laalou makpuimei tei mi khou tei guzat ni tu hamh e. Khoutei kamei rui kaniw ta puanc thau lana kaniw ruc khou kabaanc boulouna suaihiamlou the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Jisu rui alau kaguay ta nzian e. Khrista zanc khou bammei nzian diangmei chai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista daeng khou alau nthiammei nunc ta kamei ruina kabaanc boulouna suaihiamlou diu khang meic nunc ruina phungc gang guay khwan e. Kum khwan sini alau guay hei khuay sw tanmei, hamei thei kap thaymei, hamei thei mphuam phamei, hamei thei kaniw guay ta sw katuak katit pung e twna kaziap nunc guay ruina lagang riu twna luna, kapui kapu nunc khatni phungc gangmei nunc guay ta hamei thei alau guay ta lu khwan e. Kum khwan sini Kaipouc Jisu Khrista ruina sa kan e, alau nthiammei nunc tei akhou guang kandiu, kaniw ta kham riu, tabui cho tiki heikumhmei nunc khang hei Ravguangc guangcdic e. Heikumna thow kumhmei Ravguangc guangcdic ta alau nthiammei nunc kumna laalou makpuimei ta tei thu Ravguangc guangcdic khou guang zat ni tu ram mak ge twna salou e. Hei tang tei kamei ruina kabaanc boulouna alau nthiammei nunc guay ruc khou tei suaihiamlou kan the. Mi rui dinmei thu Poubauhmei Jisu Khrista hei alau nunc ta mpeyna khang nzian e, charynna khang nzian e. Kaganv khat khou kakhuay swna, kaganv khat khou kapna, kaganv khat khou kasi bana, hamei thei kathiak kathiak khou alau nunc guay ni aniu ta sw katuak katitmei tuang maansei guay rui thu how bam khwan e tiki, alau nunc guay thu nzian thaymei, hamei thei icham chammei, kaniw khang neihlamei rui padikmei, kaniw khang, tabui sana cho, kaniw khang neihla langna, kapui kapu ta kummei thei kaniw ruina zauc thaymei guay ta howpui kang khou neihla liau liauna kachakna kachuamna neihlamei tuang, kummei thei tali palupmei tuang, hamei thei kapey kapouc nunc rui pary raloumei ta kahawna, hamei thei nzianna pamloumei ta, puatloumei ta kahawna alau nunc guay rui heikumna neihla bam khwan e. Heikumbi zaeng rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina alau nunc guay kadaeng khou guangpui kang khou hei kaziap nunc guay ta nungai makna lu kan tuang e. Alau nunc guay guang kandiu, kaniw guay ta kham riu. Tabui cho tiki heikumhmei nunc khang hei Ravguangc guangcdic e. Alau nunc hei ramh ngam mak thui makmei, khatni ramh khat khou bou kei nuhmei, ramh khat khou kabiu kabaeng nuhmei nunc e. Heikumbi zaeng rui kaniw guay ta kungna, aniu guay tuang society ruina, aniu guay tuang phwamling ruina pam puatlou ni nai e. Zaengsi e, alau gaanvsaekc nunc guay ta ntamvloumei, sw kasi kasaloumei, hu kasiloumei, naptu chazang tichuilou makmei, taktu tichuilou makmei, hamei thei pheybaanv kaniw ruina lwmmei tuang, kummei thei gaymei tuang tipiu chuilou ngam makmei, nruna nunc ra kapui kapu rui alau nunc guay ta laazina ganloumei, hamei thei aniu society khou hei alau guay ta gaanvsaekc rui thu howzihmei peyna nai khwan e. Mi hei sansi e, aniu guay tuang kandih khou, aniu guay tuang India khou, aniu baihbaihmei khou alau nunc guay ta kum ganv pammei hei, tabui cho tiki kaniw hei ngam mak thui makmei nunc e. Kum bam sini Jisu Khrista tuang mikzauc khou thu, Ravguangc mikzauc khou thu kaniw hei kungmei nunc e. Kumna aniu society ruina ganv pat mak khang, tiki kaniw guay ta nzianna pam puatlouna, puanc thaulouna, suaihiamlouna, taktu takzang tichuilou lana, akhatni kaniw khang pheybaanv lwmmei tiilou lana, kaniw guay ta tineilalou ni nai e. Alau nunc, alau nthiammei nunc nsamei hei Bible khou thau ta cho twmei ganv khou, lungniamhmei nunc tei e, icham chammei nunc tei e, kaniw lungning Ravguangc ma khou, kaniw mei nunc ma khou niamh keyna khatni Khrista rui nchamloumei tei niamh keyna piumei nunc tei e. Alau tw bammei hei akumh tina cho, gay e tw bammei kiu thu, nthiammei kalau kalauna ta aniu guay ruina ganv patmei ganv nai e. Heikummei thu ti tina tuang the twna ganv patmei ganv nai e. Heikummei thu uay makmei tuang, kalau makmei tuang, maru uay makmei de, thuk makmei de twna ganv patmei tuang peyna nai e. Kumna khou sini thiammei chaeng tw ruina, thiammei kalauna tw ruina daihmei kasiam nuh e. Kum twna Saint Teresa of Child Jesus rui ni, My little way is the way of spiritual childhood twna ni kum sa e. Nthiammei kalau kalauna, the little flower twna sa bammei kanu hei. Kummei thei taw hei, aniu guay khang lungniamna taanv kalau kalauna taanv suina taanvmei nunc, kummei thei kagun kaga naina taanvmei nunc, Ravguangc guangcdic khou rui twna thiam duangna sini taanvmei nunc, kaguay khang hei, samaipui nunc, ngam makmei, ngam mak thuy makmei nunc, alau nunc guay, kaniw guay khang hei Ravguangc ruina zauzianlouna kaniw guay tei gulou bam e, lungniamna Ravguangc khou ngangloumei kaguay khang ta. Kumna Saint Aloysius Gonzaga rui ni kumna salou e, It is better to be the child of God than to be the king of the whole world, sa e. Kandih kapwm matuang guangna sw bammei khang suang thu Ravguangc guangna swmei ruina, Ravguangc na swmei panty ruina gay hian e twna sa e. Kummei zaeng rui sa hei aniu maansei kaguayna ta Ravguangc na sw kandiu khang, akhatni Ravguangc rui chwnmei khou bam kandiu khang, mei kaguay ta kabaihpui tuang the. Heikumna aniu guay ruina chulou theiloumei kaguay rui, Jisu Khrista ruina kadihloumei lat, alau nunc akhou guang kandiu, kaniw guay ta kham riu twmei lat tei, aniu lung khou kagaengna bam kandiu, aniu lung khou nthanmei Ravguangc tuang latkaeng ruina rimchuina riulouna, alau guay ta pampuatlouna, makuat suina makuat luatna, aniu guay rui society dai thaumei, phuamling dai thaumei maansei ta sw di tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.